Apunan denai rasokan pasti ai mato mande hati korindu samanjali au bajalan ulah mande dahulunya nan menikah. Bukannya tak sayang, bukannya denai melawan, di ayah indah basalah basalahkah kini kau hidup menumpang baayakah ayah urang indahlah sesenang jo ayah surang. Dialah denai bajalan dan turui di merantaunya usalah denai ditaga mencarinya ko denai pun tak dibuat di hati denai larilah asalkan denai lai dapat basamu ayah. Jika mande tahu apa denai rasokan pasti ai mato mande bali nangan ka ayah hati korindu samanjali au bajalan ulah mande dahulunya nan menikah. Bukannya tak sayang, bukannya denai melawan, di ayah indah basalah basalahkah kini kau hidup menumpang baayakah ayah urang indahlah sesenang jo ayah surang. Dialah denai berjalan dan turui di merantaunya usalah denai ditaga mencarinya